Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu di hamu saluhutna. Ada orang so tamulai marhadaulaton marsawar dohot debata tapak kematiki sangobas laho martangiyang tibagasan rohat tabi martangiyang mahita. Amen. Tapuji Tuhata, mari demahita. Mari hite-hite gowarni debata ama. Dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gowarni todi parbadia. Na tumopa langit dohot tano. Amen. Tigor doa kadalan ni Jehovah. Jala halak partigor mardala disi. Alayang go halak parjahat. Tarsuladit dodisi. Haleluya. Martangiyang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalana bonar. Mauliate hudok kami, ala di pabisarho tu kami barita nauli,
na manodangi rohanami. Ayalani i ubay kutadahami ho dohot lomoni roham. Di pangido rohanami nang mangulahon lomoni roham. Hami saliling dingoluon, jalan yang martua hami bahenommu. Sai parbadiai marohanami marhite-hite todim. Jala pargogoi mahami, mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion. Sai palas marohanami mangoloiho, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata, mari dimahita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Di naonomari maulahamu nasa siulaonmu alayang go ari papituhoni ari paradiana ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari i. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe, na mangibati hutam. Ai di naonomari do di topa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di hari papituhoni. Di baheni do ubay na di pasu-pasu debata Jahuba. Ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikot dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang tois rohata diajar nasian hatani debata. Iko badiado hatani debata di rohata, jala ikon ringgas rohata tumangihon, dohot mangguruhon. Ido sahatna, atong rap mangidogo mahita siya Tuhan debata. Ali Tuhan debata. Sai pargugoy mahami. Mangulahon na hombar tupatik mi. Amen. Tapuji Tuhata, marid di mahita.
Topoti madosata tuado pani debata martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hamiro tujolom. Huhilala hami rikot doa siniroham. Disaluhut hami halak pardosa. Alanido bayan na upasere pahami diri nami sadariot di jolom. Jalahu para hatopot hami. Tung najot-jot do hami manibil si anak ka dalammu. Nabadia songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom alanido sa nami i. Aidang di halomon roham hamatian niya kapardosa. Alay hamubaon ni rohana dolomo ni roham. Asa manghulu. Sesama saluhut hageduhon nami dokot pangalasyon nami. Marhite-hite pangulo nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maas ni roham di hami. Marhite-hite panidangi odo tahagogon ni tod di parbadia. Asa tarapul situturo hanami majauho. Asa patun. Tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapot di guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu kasesan ni dosa. Roma hamutuau. Asa mangolu tod dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tuksura rarado samuna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenok tu songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na di gijang. Tapuji Tuhata, mari demahita. Tatangihon ma hatani debata epistel di minggu sadarion ima na tersurat di Sada Tesalonika bidu 5 mamuka sian ayat 12 saat rodi ayat 24 tajahama responsoria. Huelek-elek kami mahamu aliak kadongan tadahamu ma akan nama kalau jauh kamu akan nama nguluh kamu marhite-hite Tuhani rodi akan napai ngotok kamu.
apoi mahamu aliak kadongan. Sai paingot tamu mua akan asomaradat. Apulihamu akasiotik roha. Ajuhamu ma akan agale. Labas marohamuna dopak saluhutna. Totong mahamu marlas niroha. Madok mauliate mahamu siala saluhutna. Ai ido dipangido de batasya kamu. Marhite hite Kristus Yesus. Unang learo hamuna di panurirangon. Pasidik kamu manasa rumang ninarowa. Rab mahita. Ako sa tulungan na Diyohamu say pasapon madoi. Ido sahat na martua do natumangingon ngata ni debata jala naupiopsa. Amen. Tapuji Tuhata mari demahita. Tidak koma hapor siautai songon nahina tidak konidongata sahapor seaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Yahova ido ama kapusu naswa dosan aku mapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Yahova nasa sadai Imana timuhon di si Maria, na kebegabean siator di Parbadia, adoran suatu Tuhan. Iyo Tuhata, na tumaut na bernik, di pangumuman di selatus, na mati atar-atar beban di kapilas sila, na tuat tuhan motor belum ditanom, na mulak mangor biari patuluhon, na manai tu surgo, lau hundur tu siamu di debata Yahova, amanai parkudur nasawan dosani, isi maibana payu mamulak surga tu tanahon, manghumi alat namangurut dor namate. Au posea di dor di Parbadia, jala dong sadapria nabadia, kuliah atau panyalat Kristen akta nabadia, domor di hasesani dosa, domor di matai namado, mulak mangur
Or ina glory sola fide diuduti manon paduan suara El Fico.
Tabigima titing naung masa dot nanang si pamasaw ni Huriata. Shalom. Horas amanginang nang songoni ina posabulung. Pedolan ni tikting di minggu ta sedarion tanggal 24 Agustus 2025 na parjolo pakkobasion. Goar ni minggu dohot topik minggu. Goar ni minggu ta sedarion minggu pasapuluhon dung Trinitatis. Topik minggu asini rohani Jehovah hot rodi saliling lilingna. Sada dua tikting naeng merbagas na parjolo tik-tik paduahon naeng majalo pamasu-masuon parbugasom ma daulat Friando si jabat anak niamatta si tua saibun si jabat tubuni inatta hot Maria boru manurung ruas ni HKBP Keramat Jati sianwek rabutat dua dohot oroanna Nurista Dida Ayuning Tias boru manurung ruas ni HKBP Keramat Jati sianwek rabutat dua boru niamatta Nur Basuki tubuni inatta Marta Istiari nahinan naniaini amatta Karyaman manurung inatta Sarmaulina boru Pajaitan. Pamasu-masuot di Patupa di hari Sabtu tanggal 30 Agustus 2025 pukul siawib di HKBP Keramat Jati napaduahon. Naeng majalo pamasu-masuon parbugason ma Jeremia Jacques Sirai Siboro ST anak niamatta Insinyur Laras Siboro nahinan tubuni inatta Esther Lubatobing nahinan ruas ni HKBP Keramat Jati sianwek Balekambang dohot oroanna Krisan Anestesi Febrina Sibuea sarjana komputer boru niamatta Bistok Halomoan Sibuea tubuni inatta Doktoranda Adeti Kualu boru Hutagaul ruas ni HKBP Sipang Limun
Pamasumasuon di Patupa di hari Jumat 5 September 2025 pukul 10 WIB di HKBP Sipanglimun Resort Medan 2 Sipanglimun. Saya di pasu-pasu tuhat tama sakap pardongan saripeon nasidai. Sada tolu ruas nama ulang tahun napa 70-hon. Sada na di hari Senin 10 Agustus 2025 gonopma Amata Henry Kiriman Manalu marumur 70 tahun sian wek tengah dung sidung tiktingon dohok madokata sian panitia pasahaton ni huria do tukot tunasida songon program ni huriata. Na paduahon dia na di hari Sabtu tanggal 16 Agustus 2025 amata Doktorandus Pesman Manalu gonopma marumur 70 tahun sian wek Kalisari hobartu ias ni rohani keluarga naung diulos somma ulosi tunasida marhite tangiang sian huria tatangyak koma akanong marumur 70 tahun ni toktong dilon hahi pason jala di pasu-pasu Tuhan. Sadaopat rapot natoras ni parguru malua tau persiajaran 2025-2026 doho padita. Di hari Minggu nanengro 31 Agustus 2025 patu paun ni huria do perjumpaan manang pertemuan parapoton natoras ni parguru malua tahun persiajara 2025-2026 dohot padita dung sipul parmingguon pukul 10.30 WIB maringanan di gereja Oma buah-buah tusalhut natoras ni akka parguru malua. Rumawi 2 Dewan Koinonia Punguan Korama. Nah di hari Senin 10 Agustus 2025 godokma umur ni punguan nama 40 tahun. Di las ni rohana sida di minggu sedarion 24 Agustus 2025 nasida ma nama kobasi di parmingguan pukul 6 dohot pukul 10.30. Dua-dua punguan Korina Glory Solafide di hari Jumat 20 Agustus 2025 patu paun ni punguan Korina Glory Solafide ni huriatta do perayaan ulang tahun na perjolo masuk pukul 10 WIB maringanan di ruang serbaguna jala nasidama nama kobasi di parmingguon pukul 6 pukul 10.30 pukul 10.07 di tanggal 31 Agustus 2025 dua tolu seksi NHKBP patu paun ni NHKBP Keramat Jati do acara retreat ima rangkaian kegiatan parheheon na posobulung di Patupa mulai tanggal 20 sia sahat di tanggal 31 Agustus 2025 di Villa Camp David Cisarua Bogor. Marhite tiktingon seksi na posobulung manggokon sude na posobulung nadong diganup wek ruas ni huriata asa marsidohot di ulauni. Boema madaftar tu seksi humas Helen Borusibea nomor telepon 0223 sadaopat sada 045 sia pitu 2 sada doho Cindy Borusilaban nomor telepon 0257 sada sia pitu 6 sadaopat sada sia 24 seksi perempuan di hari Rabu 27 Agustus 2025 nanengro patu paun ni seksi perempuan do PHD gabungan masuk pukul 10 pitu WIB maringanan di ruang serbaguna tiktingoma soso tuakaina na adong diwek asa parsidohot di PHDI 25 seksi sekolah minggu di hari Sabtu 23 Agustus 2025 nunga di Paborhat Huriatta 10 tolu halak sian guru sekolah minggu dohok calon guru sekolah minggu lau madohoti pembekalan guru sekolah minggu na di Patupa HKBP Distrik Walu Jakarta di HKBP Sudirman anggiat memarhite pembekalan na nidohotan nasida lam martaba pangatusio dohok pakobasion di sekolah minggu ni huriatta 26 punguan inahanna di hari Selasa 26 Agustus 2025 borhak do punguan inahanna ni huriatta maddohoti retreat inahanna sa Distrik Walu Jakarta
na di Patupa di Wiladatika Cibubur. 27 ruas napidda mamuka minggu sadario 24 Agustus 2025 nunga pidda harwason ni keluarga Hari Nathanael Montana Lubanggaol Inata Valerie Deva Boru Simangucong Sianwek Makassar Sada pidda tu HKBP Badung Riau Martadinata. Na peduahon keluarga Jammer Lubat Tobing Sianwek Tengah pidda tu Gereja Kristen Pasundan Jalan Ahmad Yani Bogor tatangyak koma ruas na dua keluargai gabe ruas na Mangulu di Huria na ni dapot tonna. Rumawi tolu Dewan Marturia seksi musik mamuka hari Minggu 24 Agustus 2025 sedarion di Buhaido pendaftaran pelatihan Tagading dohot hasapi tuyanakon sian tirket SD saha rodi SMP na di Patupa seksi musik dohot biasa diri Boima menghubungi seksi musik Okta Leonardus nomor telepon 012 sadasia 2 sada opak pitu onom 5 na opak Rumawi Dewan Diakonia ruas namoding na di hari Kamis 21 Agustus 2025 nunga maruzungolu amatta Harlen MT Hutagaol oppu nisi Esther Doli tutu umur 27 tahun sian wek duku tatangyak koma asa tibu terapul keluarga na ditinggalhon 5 Rumawi nama ragam petugas na payacon dohok na paradehon bunga langgatan petugas na payacon dohok na patupaho bunga langgata tu hari Minggu 31 Agustus 2025 ima sian wek Keramat Jati 52 undangan rapat panitia pembelian lahan marhite tiktingon nyudang ma sude anggota panitia dohot nyudang ma sude penasehat dohot anggota panitia pembelian tanah pelebaran lahan gereja asaro madopoti rapot nanaing di Patupa hari Senin tanggal 25 Agustus 2025 pertikian pukul 10 siawib inganan di ruang konsistori dung sidung tiktingon madokhat duk sidung tiktingon duk siduk tikting di parminggun pukul 6 pukul 10.30 dohot pukul 10 pitu madokhata do sian panitia 50 surat edaran pemberitahuan sian Padita Resort tentang pembelian tanah pelebaran lahan gereja Boima tajaha di warta naung dikirim melalui WA Group manang website HKBP Keramat Jati. Songonima saha nitikting di minggutta sedarion akkana sojinahaho ditiktingon Boima tajaha di WA Group wek tabe manang di website HKBP Keramat Jati. Songonang pinawanak kinamanginang mewakili panitia pembelian perluasan lahan ni Huriatta hamima mewakili di parmingguan pukul 10.30 horas madihi tasalhubna perjolo pasahatami maulati tutu hatta tok kita di pardongan sahat tutikion nah hormati hami amang Padita dongan situa amanami inanami saluhuna naposobulung sudir ruas Huria nang akkahamu amanami nanami naposobulung na manghutop parminggunon live streaming horas ma dihita salhukna perjolo sa pasatay ma malate jala selamat ulang tahun ma di nama ulang tahun papitupuluhon saya toktong ma di pasu-pasu Tuhan nasida salhukna amanginang songon naung takas tabigira yakka pertanyaan adiwek jalan nungara hea tabigi di naung di Patupa Huriatta rapot ruas khusus laho nanaing sulahunotton na khusus di Huriatta tutik kinaneng ro latar belakang na perjolo taringot tu tano manang lahan na di julu di garejon di garis nasida itu alasan na perjolo ay maluso di garis tu dang arong situ horotta na paduahon tentu macegodang do haperluan tu
akka pakubasio tu sekolah minggu na perlu ruangan jala ima molo saut sakapi haduan tentu boima bayanon tuakatikina salpu tuakatikina nengro akka na perlu tu pakubasio tu sekolah minggu na padua hon na patuluhon nakin rahita lau masuk tu gari jawon macet du di juluan macet gajang saha tu pusdikes jadi mengganggu tuak kadongatta sangat mengganggu tuak kadongat puasa busong ni ala memang holan sada jalur do jala sada lajur molo jalur berarti sudah bidang ngidalani molo jalur lajur berarti sebagian sian jaluri manang molo di dalan arung ka garis putih-putih sada mobil masih di si jadi ima deba jala ditiki mulak hita siap per minggu non sedong do sipata akana jutrohana ala songon na tarabat akana parkir tentu titiki naneng ro gudang dope akka na gabewe latar belakang ni si pikirata ala ima na bue jo dipikiri panitia ala dijual do tanui piga-piga do ngasit tua didapat toma napuna tanui pedekata madohonokku terjadi ma negosiasi sian argani NJUP nilai jual objek pajak 20 miliar 800 juta tawar ditawar gabe dapat ma olo manasida 10 miliar di luar ni pajak ima negosiasi tutu gajang doa mangenangi dung di pasahat panitia dung di pasahat dong ngasih tuai di parsermonan gabi nasida ma dibain tim kecil lau menjejaki lau manuhori jala dung dibain tim kecil di marhiti rapot ni sermon parhalado di totop pema di patupa ma rapot huria khusus ima nang tapatupa di tanggal 1 Agustus 2025 nang salpu jala nunga di totop podisi di babakit panitia na gabi manuhor tanoi tutiki naneng ro ditiki na jopokon di negosiasi ni panitia manang tim kecil dik kumajo holan tulu termin do hita manggarar 2 termin sehali DP di bulan Septemberon minggu kedua ikong gararot tama 2,6 miliar 20% DP termin pertama di minggu kedua Oktober ikong gararot tama 7,6 miliar baru pe di bulan Maret tahun naro kararot tama pelunasan 3 miliar jadi amang inang di naung dipabakit panitia di naung dipabangkit hamu hami gabe panitia marhite uluan ni huriatta posdorhanami sadarohatta taha porseai nabui doi tuhorotta lao pahebakkon pakubasio tuaka tiki-tiki nanengro di akkana makatai do ngasih tua dohot akkana tua-tua dohot akkana leleng mangula di huriaon sangat mendukung donasida di saluhut sakapi jala macelas nungatung macai jago hamu disi molopola bue dapat tamu 10 miliar bohado carat talo manuhor itu na porlo amanginang jadi alati kita macai jopok do dan gajang dan bue liling dak songon nama bangun gedung hita amanginang molo sarok kepeng bata paso molo dung adong mese tato rucom dang adong bui songon di son molo dihita dokon dodopate do bulan naro ikong gararon bulan berikutnya gararon Maret 2026 ikong gararon alanima di sakapi panitia ma marhite rapot dohot sudena mar rapot di tanggal siai dohot panorangion sian amang padita mamijjam mahami salhuna tuhamu ruas ni huria nian disakai panitia molo adong do na yas rohana molo didok amang uluan rela berkorban dak kola manubak kita di sunamang ikut berkorban do memang ikut nadong do orwatta na sopola manudati di ngulutta siganupari na tanik mati asabui tatu hore dang holan manubang behita saluna ala ikun berkorban do asabui saut na tasak KPI taha porsea do ya manginang peha mulu husukun nang tuhita saluna porsea do hita bui tu horot tatanoi dalu si manginang mau lihat ma mulu didok hata porsea mulu didok di Heber 10 sada ayat sadai pos niroha doi diak kasih rimon jala pamotoan atau tu taringot tu nasoni ida
nunga tarida tanoi naso tarida salilingon ngadi pa tarida di bata tu hita tanoi na salilingon malah napuna tanoi do neng mangasta manur tanot taun tanoni pargare janon sonari nunga di pa tarida di bata tu hita tanoi beha marpos ni roha mahita disihiri motai dinong tahirim na salilingot tanoi ba behado asabui tentu tajahama di Jakobus 2 ayat 17 pos niroha haporseaun iman naso marpabuet haporseaun namate doi jadi asa unang mate haporseatai nunga di paturuhot Tuhan itu hita nunga di pataridahon nunga di paturuhon naso tarida nasalilingon tanoi beha amanginang pos rohanami siap panitia molotung rohami tu bagas muna molotung roh kahami panitia dong asit tua tu bagas tabi mamijam cara nama nuhuri mamijam mahami tuhamu sudah ruas ni huria memang nabui mamijam 100 pengorbanan muna ma unak pala jalo hamu bunang amuna ima sada pengorbanan muna ima sada pengorbanan ni dohot akalan nasing ido ambang sidoko nami mau lihatin mah hudoko kami dia kanang mangalehon, dia kanang berkomitmen, dia kanang merjanji mamijappo 100 juta, 50 juta, bahkan nang sampai 500 juta. Maulati do honokku di wek tengah adong do disi ruas. Ngamar sahi sedia liling, peak-peak drama amat tai di bagas. Dabung gas 2 di kiri kanan, manubang 100 juta. Mamijappo 100 juta. Ima alani haporsionna. Jadi pos rohakku dihita salu namanginang molo taha porsiaido nakin naung taalusi taha porsiaido rap mahita mangurupi rap mahita laho papi Japon molo rohami molo tung hurang lobi pakatayon ni hami situa diwek tabe marpamati ma dehamu amang inangate unak pola gabe tu roha tetudang sude hami bui makatay doho denggan doho nandi rohatai bapas rohamuna tatangyak koma tangyak kamu asabui lam dengan hami pasahaton akanaing si pasahaton nami behado bahenot talau manggararom muse tentu dipikiri panitia mah sude mahita panitia sude mahita ruas ni huria nabui manuhor sasa meter bui dicicil 3 tahun 1,5 meter 0,3 meter tentu asing-asing bedo pasu-pasu natajalo merhiteima amanginang tapasahak ma 2 meter masyak kami tulu tahu hugarar adong dono banon ni panitia kartu cicilan neon lengkap do banon ni panitia nang songoni pijaman nakini ngamanginang adong dono banon surat perjanjian jala di tulu tahun main non paulakun ni panitia merhiti tulu tahun na manuhor 1 meter 2 meter bui do hita manuhor pamana 2 keluarga 1 meter manang hasian opusianu roh anak nga paromain na helana sude sekian meter tentu gudang cara jala tentu anggiat ma hita sude di pargugui Tuhani di parsahalai Tuhani tok tong denggan tong tok tama tok tok kita di bagasan las niroha songon nani dok ni apostol Paulus tuhuria Tesalonik senakimma wele-kele kami panitia mahamu amanginang asa dengan rohamuna mami Japon tuhuriatta tu panitia asa bui tatuhor tanoi dohot hatop jala unang macadi hita martangiang unang macadi hita martangiang di ayat parpudi dok haposan mahita tu debata di ibana pasau tonnado na ni sakap nang dipatuduhot tu hita ima tano na dijuluni gerejai ima manginang nabi pasahat tami molo tungadong nahurang lobi marpangat juhamu azari hamu hami diakka na poso pos dorohaku diakka panorangion dohot motivasi sian amang padita terlubi sian padita resort buido patu paut tai tuakka tiki-tiki nanengro molo tung rope hami tubagas tebese lair kono nabi do sai linggas mahamu amang macakuk kami panitia sedia na terbaik kita songon na horok nakingan na ngata hapor siai boy tu horot tai mangulu ma tabain hapor siai tai marpabua mahita saluhuna horas moliate
Noaing masuk mahita tu acara na pasatukot ulang tahun na papi 70 tahun tu amang hakamanalu sian week tengah. Horas madihita las dorohata molo di pasu-pasu Tuhania keruas ni huria saat rodi 70 tahun jala sadarion dia dapat tanenwang amang haka manalu dohot inang naung gok 70 tahun idok tu hatta ita ni 70 tahun dok nguluni jolmai jala marsogok dang be ngapi 70 sada sogok jala mololo bisiani dengan bahasa ni Jahoba namai jala hinaulina ima hangalutot dohot parsorion ninna jadi lamma tua lam godang hangaluton alai hatua odoi alani sadok modok moliate mahamutu Jahoba ai par dengan bahasa di bana jala rodi saliling ni leleng nado asini rohana anggo detannya madok namar tukko seriau di dalaku tunadao sia surgoi doro surgoi di tujuho inna do aleo dak tukko sere do peon anggon tukko natugu do peon anggo tukko sere ima tanone joluad do nana yang situ horoni ido tukko sere ido dalat tu surgo alai togu-togu namaon sai hipasma amang do inang tukok mau di daladit jala manogu hamu tu umur nagajang manait pasu-pasu ni debata ubigi macelas dorohani ama lansia doh pungwadiri pinakina yang gabungan di sia te ba dok madi sojong jong nasida pinasah mati kyoto hamu laho marede menyambut 70 tahun umurnya abangon. Goraho mamang situ akadia map kor gabungan ni. Tabigi ma kor gabungan.
Ta puji Tuata, marid di mahita huhut papungupilian, kantong sada dot sadabi. Lawalos dohoti nang bunga-bungai nang asang-asang sasiri rodoson otuminahi asang bumi asang bumi
Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Godang si halat conot di bagasan arion, halabui hita marningot, naung 40 tahun punguan ama di huriaon jalada kiamat cohot. Torus do. Sipata binigi molo punguan ama olo do mubang lonong inna. Alayang godison torus do dakya masohot. Sudiman yan punguan paredion unang masohot kecuali na posobulung. Anggo na posobulung atong unang malilik kudisi. Torpid damatu punguan ama dung marhasohotan hidut. Tahalat codo akan naung marpi 70 tahun. Adok dua halat musim merga menelu ate. Sada madok mau lihat mak tangi aku kamu mau nina. Ido tutu tangi aku nodok. Sadanai madok rak martangi yang mahita amangin na. Ba ido tutu rak martangi kita. Alelos marningok makanong 70 sada, 72, 73, 74, 20 sahak rodi dah 20 nama te. Ama ngadi dia tukok muna te. Ido dah. Sotung lupa tukot serei di joloan. Nasugut mengajar di sekolah minggu satokin. Las rohana sida ay markursine baru nasida. Mau lihat ma di ruas ni huria situana burujin narohako. Nama melehoni dak pola marrapat tami mabuat haputusan. Hama ngak ruas ni burujur hape keramat jati oni narako. Tokkid depe rahmat sejati ngai torsongoni narohako dang keramat be. Songoni do horwato urusan nonon huriaon ala hatani di batasa darion ido gobarana siap pesalmen 100 tolu ayat 15 rodi ayat 10 alu pedek do turpuhon songon duhut do ari-ari ni jolma nagale marbunga ibana songon bunga di ladang ai di bolu salogo ibana jadi dang di sibe jaladang tartadabe inganan nai alai anggo asini rohani Jehovah sian saleleng-leleng na do rodi saleleng-leleng na diakkan nama kabiari ibana jala hati goranna marnini marnono diakkan nama ngaruduti padan binaen nai dohot patupahon akka patik nai ngasudi rahita maboto turpuhon ate songon duhu do ari ni jolmai hola dibelus alugui tang disibe daktar tadabe ingananna olo taheni naroha piga hali hudohoti akka ulaon sari matua manang saur matua di sonna marujung ngolu
Tarida malungun ni rohani jolmai arsakna ala sirang sian nahina holongan ni rohana sirang sian hinauli ni parsauranna nasailaon sirang sian pakata hatayon dangadong bepak kirimon dangadong berak martangiang dangadong berak marede dangadong berak marsipanganon lungun rohana sal pudo hape hatop nai songgot nai songo duhu do hamak tuana yakalan siatau nate didai nasida saksang natabui tong dope diuji nasida mangalang jengkol na jogali di padomu dohot ikan asini alanung ngasangal lohot tumudarnai mulai dak danak soina matabuna tung dile hotcon nari tu mana Kentucky Fried Chicken giak-giak di sialap ikau nai dak cocok nina binereng sikola minggui marsilak buhinai amak tahe mangalang tolor doganu pari horoai narohaku ibagasan minum susu marede ibana gugu suarana marlujung tusam marlujung tuson tangihon ninna guru sekolah minggu nai saya makatai ibana disom makatai dipikir guru nai naso ditangihon HP ditangihon do guru nai sambil makatai marison bui mana berpikir multidimensi 3 dimensi sambil mendengar sambil berbicara sambil menonton jago ni dak danahoni naraku guru nai nama marsak dak sanggup mamereng kemampuan ni sekolah minggu na multidimensi kemampuan anggota ringok tu sikol lungut dorohamu nalan siai aidang boy benik matamu nai alai i pesude salpudo hamak tahebo hamak kainan amioni narohako so ina matabuni edeni elfikon nakin guarmi pangudingok kidang margugu mangasahud diri nina wah teh bunai narohaku anggo sola pide torang bate patun hanguluan wah torang dui surgo buti dah unang marsoal hita ini di sinakin masih mina ninna alai pisude salpu dah tarpiga tahun nai man maeng unil pikot songoni jago suarane narohaku medah doh sola videon anggo inahanna mare dia singgo tulus di nak PPL suara itu harus lo surga di dah beda itu beda bukan suaranya yang diandalkan hatinya itu dan ibarat kamu nakin korban do paduan suara main nakin korban eko mare dia donasi di ulang tahun naon alai gabungan ini korban alai gebeta bu ala do pungan do inahanna do lan sia gabe jagum gabe naik kelas ni amai nakin ini baik kor gabungan ni hadi gape sude korom margabung sude sahali mare diau manguluhon naraku bagasa alai kotong maguru pangazari na mangazari ay molo mangazari salan non asa balga tutu pamba mi debata ay salpu do sudeon daging na malakkeon habis don jubakku na birong na argaon habis don sipatu kulit na hupak keope kulit don ayon idor ipe habis don
Habis dong. Balga tutu pambai mi debata ai mangolu di nala hosal pudo hami HP setong bergerak nala hosal pudo boy marede nala hosal pudo boy mangan nala hosal pudo boy maronan nala hosal pudo boy martiga-tiga nala hosal pudo boy karejo da balgado dengan bahasa ni debata di hita balga nak pela hosal pudo hita halai saya terus di luas hita marudu tudut mangolu maka lacon ngolu sigano pari. Hidup bana di dok panitia nakin holo piado na di jolui halai nuang buka boy do boy ayang go hepeng nangarade ngarade holano persoalan di nomor rekening muda dope. Ido. Anggur ade enggak ade. Na di dompet muda dope hepengin. Na sosah dope. Tu podiumon, na sosah dope. Alani tapaha topi, suatu terlambat. Ala ido dalat tutu nama notong ai rodi saleleng ni leleng nado asini rohani Jahoba. Saleleng ni leleng na rodi saleleng ni leleng na. Bah, atong dia do. Habis do, salpu do na tunggu. Salpu do on, salpu do daging on, alai molot naeng Allah hodang salpu murahiat do. Saya tidak mau berakhir. Dan olah salpu. Martongo si tinja tidak akan berakhir. Setiap warga jemaat HKBP tidak akan berakhir. Dan adong siak kamu nanggosada laho salpu. Lansia pungwanina, inahanna, solafide, elfiko, dia depe, unang sotung salamat dohan dong, arbab dia depe musai. Tim doa, korwek, pungwanama, dangadong hitan ala hosalpu, aladok sada kucina, tiop, asini rohani Jahoba sotung badabuho. Ala rodi saleleng nileleng nado asini rohana manangisa na marsigatung nama kaola sini rohani debata hot do ibana rodi saleleng nileleng na ai asini rohani debata rodi saleleng nileleng na doi hita na olo salpon mololohot hita tu asini rohan debata hot do hita rodi saleleng nileleng na dang berakhir ido ibana gation na do daging tanah leon gabedos do daging nana sangapi ido benda tukot hauna tiniomi gabe tukot sere do lehononna ido banda pahean na pinakemi ikon pahean kekurusan do lehononna pahean nabadia lehononna hot rodi saleleng nileleng na do akan nama kabiari Jahoba akan na porsea di ibana akan nama ngolu di padanai nama ngolu di patiknai sedang berakhir kita na berakhir laho salpu ima namelua sian asini rohani debata namelua sian patik ni debata namelua siapa dan ni debata ganup halak na lohot tu pada ni debata na lohot tu asini rohani debata na lohot tu dengan bahasa ni debata mangulu doi rodi saliling ni leleng ido benar Tuhan Yesus si paluahon hita asa kekal do hita asa rodi saliling ni leleng na do hita alani do nuang perdalanata ima perdalanan dopak ngolu na saliling na nuang jadi unang pahebi camuna ni lehoni debata tungolu na lahu sudah pahabis me tungolu na saliling ni leleng na
Jadi pasu-pasan dong dihitai, tapake mangulah kolong, tapake mangulahon parasini rohaon, tapake mabangu parsauran dadenggan, tapake padenggaton huria, tapake laho patuluson sakap ni huria manuhor tano na di joluan, asa tabosu di marsaur di son. Beta, sotung maliliku. Ay manguton ahli ekonomi doda. Mamijam jo adong dah mo ahli ekonomi so molo salan nong pengot tamo da na mamijam majo ahli ekonomi. Jadi hepeng ini na songot deh. Ikon na berputar do hepengi asa berkembang, asa bertumbuh. Ikon na dong do menjual, membeli, ikon na dong do transaksi asa bertumbuh ekonomi ninna. Jadi molo seholat di bank munai kamu hepengi mo japisi mate ma ekonomi. Mate do ekonomi. Alai molo di paharu-hamu bank hepeng nasa bank munai di bait tu panitia pembangunan itu hormat marputar ma ekonomi. Tapapungu mamuse 1 meter diau, 2 meter diau, 3 meter diau ninna. Tapapungu marputar ma ibana, marputar ma menolong negara ma hita to. Cina mangurupi negara do hita molo dohot hita mamutar ekonomi ido. Songona hopa mune me biar do hamu waro. Oda ngate, kubereng dan nasongona dong go kiraguan no TikTok do no ngon ini man waro na itu. Amanginang kita akan menerimanya dari Tuhan. Sebab Tuhan pemiliknya. Bukan martongo. Tuhan akan memberkati kita selama 3 tahun ini. Tuhan akan memberkati. Tuhan akan mempersiapkan untuknya. Kalau itu kehendaknya, Tuhan akan membuatnya itu terjadi dan Dia akan mengirimkan yang perlu untuk itu selama 3 tahun ini. Dan kemana dikirim? Ke tempat bapak bekerja, ke tempat inang bekerja. Tu 3 midoro pasu-pasui, tu karejo midoro pasu-pasui. Unang tahan. Saliling tulu tahunon. Lehonon ni debata pangusehonon na tu sudah hita. Iko majadi. Baenon ni debata. Bukan untuk saya, bukan untuk parhalado, bahkan bukan untuk kita, tetapi untuk kemuliaannya Dia akan membuatnya terjadi. Mari kita buka diri kita buka kerja kita buka semuanya supaya berkat Tuhan mengalir kepada pekerjaanmu. Hitung sekarang, tahun ini berapa asetmu, hitung 3 tahun yang akan datang. Apakah Tuhan mempersiapkannya? Saya mengatakan Tuhan akan mempersiapkannya. Airo di saleleng ni leleng nado asini rohana martangi yang mahita. Aliamang pardenggan basa hupuji hupasangap hami maguar munabadiai ala daging nami naolo salpuon pe bui dugabe hot rodi salileng nilileng na ala ni asini roham di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Jolo molo huado pihami ngolu mulai poso-poso saha rodi lansia. Sude asini roham sabing dui jala pamulusan. Alai sude hami asa hokdo mangolu salileng nilileng na ala ni asini roham. Terpuji mahwali Tuhan. Huhamalati kami do di arion dengan di basam na nilehom mutupunguan amani huriaon na 40 tahun. Margati do anggota nasida siya nakataon-taon ng salpu. Adong naong manopot ho. Adong naong tulansia. Adong akka nay baru ro. Halayang gua sini roham dos do. Hot do. Dakya muba. Saya pasu-pasu mapunguanon lam masiha holongan. Asaboy retak memuji pasangapon ho. Lau sido nang sihol ni rohanami tu sudia kapunguan parede di huriamon. Samar si hohot. Jala masih urupan, masih tugu-tuguan nasada dopak nasada narik. Molo adong pe Tuhan parsiaduon mabain akka edena denggan asa marsangap doho. Jalalam retak ruasmi memuji pasangapon ho.
Mauliate rohanami di ho Tuhan ala di bagasanario boy halacok kami marningot naung 70 tahun. Amang haka manalu. Tuhan terpuji magoarmu. Mula di luar sohami makalaconi rap dohot ibana. Ho masih pujion. Terpasu-pasu may ibana mang dalani udut ninguluna. Terpasu-pasu sudi keluargana. Hubua kami do nang amang presman manalu naung 70 tahun namangido tangia kono tuho. Uli Tuhan. Saya pasu-pasu ibana. Dohot sudi akapino parna. Marsi hohot diho. Jalalam tugu dingolu nasa liling-lilingna. Huingot hamido torop aka ruas ni huriamon naung lobi 70 tahun ditikion akan naung 70 sade 72 saharo di marua lupulono mualu pulu pitu do satorusna sudi nasida Tuhan. Saya pargugui asabui nasida manogio sudia kapino parnasida betu lomo ni roham. Songoni secara khusus subah kami inang situa haboru malau na di ari marsugot gok 75 tahun. Masih holibana diasi ni roham. Di pinoparna si holi roha di pahopu. Saya pasu-pasu Tuhan. Lehon hobar tulomo ni roham. Asa di bagasan las ni roha ibana. Madalani akka ari ni nguluna. Mauliate rohanami Tuhan di tongoco na posom makasih holi hinadenggan di sekolah minggu di son amang situa Jordan si majuta. Tuhan pasu-pasu maakadak dana nama make karosi di parsi ajaran nasida di persikolah. Jala pasu-pasu situa namion dohot sudi keluargana. Imanang sihol ni rohanami nuang Tuhan mangido tuho. Nunga hehe aka ruas ni huriam mabain aka komitmen na di pinjaman lunak laho patuluson pembelian lahan di jolo ni garejaon. Pangusehon mapaso-pasom Tuhan. Ay konsian hodo jalon nami asabuy ngoni patuluson nami. Moloho mangalehon majadi may gabe pasangapon ho. Jalasay hehe ma Tuhan rohani sudia karuas ni huriamon naung pinasupasumi. Di bagasan haporseaon, di bagasan pakirimon na tugu. Asa dia katikin na jopehon, boy hami manguduti sakap laho manuhor tano na di jolo ni garejaon. Jala urupi hami sudi ruas ni huriamon laho paswako na kapinjaman si songoni. Marhite haradion nami be berkorban marpangotik. Mabahen otik sian na nilehom itu hami papungu-punguan nami be pasahaton tuho gabe pilihan na mangulu gabe pilihan na penuh dengan kerelaan asa tung marsangap ho Tuhan ay ganuk marsangap ho gabe suan mas serep ni roha nang dihami atong nakpe di guari hami laho mamulus Tuhan alay alan ni asini roham na hot rodi saliling nililing nai dang mabiar behami tung malake dagingon alay yang gohami na ni asiamon nunga hot jala nunga mangolu rodi saliling nililing na alani Tuhan Yesus Kristus si paluahami. Amen. Mared de mahita huhut tapasahat ma peliata. Be
Ali debata amana minda di Banua Gijang hodo harorowan ni saluhut silehon-lehon na denggan doh nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehom itu hami pilihan nami tu ho. Saija lo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho parasya kami pilihanon patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami gunang nisilehon lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon sonda di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangunjunan, palu amahami sian pangago. Pasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Mulak mahita di bagasan dame, tiur dalan bolusota saat tu bagas tabi gok pasu-pasu nguluta di bagasan mingguan. Horas. Thank you.
Alpian, satu lagi Bang Alpian. Bang Alpian. Ada Bu, luar biasa.